Хакас Республиканың Национальный архивінде чон алнына контр-адмирал Бронислав Майнагашевтің сомнарының паза пічіктерінің кӧзідии турғызылды. Оларны пеер пирібізердеңер чоохты саблығ чир-суғҷыбыс изен-хазых полғандох кӧдірген. Аның чахин туған-чағыннары толдыр салдылар. Пӱӱл март айда республиканың устағ-пастааның паза хакас чонының улуғлар чӧбінің полызиинаң тиңіс талайҷы чӱсчең ледоколның капитаны полған кізінің архиві Ағбанзар читірілген. Піс идібіскес піди, аның, я, чаҷын хоостыра иділген архивті пеер алдыра тимнеп алғыс искіс. Аны Игорь Леонидович Кызласов мағаа полыс пирген, тоже архивті обработать пол. А аны идер алнында піс, хазнаның кізілері килгеннер, кӧп нимелер апарыбысханнар. Олар анда апарыбысханнар. Пу Мансай Семёнович тимнеп салған полған программа развития высокоширотных экспедиций, высокоширотных проводок кораблей. Республиканың архивіне пиріл парған пічіктернің паза сомнарның саны 330 азыра. Мында дневниктер, тоғыс хоостыра алысхан пічіктер, радиограммалар, аймах-пасха карта-схемалар. Олар ӱгренчеткен чииттерге, наука тоғынҷыларына, пос кӧңнінең чир-суунның тархынын істесчеткеннерге туза поларлар. Чыындынаң хығырҷаң залда танызып аларға чарир. Пастағы кӧрістең кӧрінче, Бронислав Семёнович хайда даа хыйға кізі полған, хайди ол прай постарының пічіктерін апарған, хайди ол прай пасхан, аның пасхан дневниктері хайда даа тузалығ полар. Пу амғы туста най хынығ теманы, темадаңар істезіг апарарға. Мин тіпчем, пу Арктикада істезіг тоғыстарына парчатхан тема, ол пӱӱн иң не актуальный тема полча. Архив тоғынҷызы Юлия Орешкова Бронислав Майнагашевтің чуртас чолынаңар алғым чоох апарған. Чыылысхан чон кӧп чапсых ниме піліп алған. Пустығ талайҷы чол салған капитан пос туста хоостаҷаң. Аның хоостары ідӧк кӧзідіге сығарылғаннар. Контр-адмирал матыр тоғызы ӱчӱн СССР-ның иң пӧзік сыйыхтарынаң таныхтатхан. Ағаа Октябрь революциязының, Істеніс Хызыл Знамязының паза Лениннің орденнері пирілген. А унағы нимелерін, кип-азағы нимелерін піс музейге пирібіскес. Так что пістің Бронислав Семёновичтің ікі фонд. Пірсі пістің музейде и пу архивте. Саблығ чир-суғҷыбыстың чуртазын тирең істезерге сағынчатханнарға амды кӧрҷең паза хығырҷаң ниме читкіҷе полар.